Good day amesiame. Medo woe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple tavi. Egbea nuka ɖa ge míalea, míegbɔna kelewele tɔ ge. Yes, kelewele ye tɔ ge míala. Ye ta fifia míakpɔ míaƒe ingredients nu yiwo zã ge míala ko tɔ kelewelea le. Bladzo ɖiɖi ye zã ge míala. Eya bladzo woame eve ko zã ge mala mako tɔ kelewelea le. Eye edze hã, ami. Amia mekɔ kɔ ɖe ŋutɔgba me afia godzi. Ye fifia míaƒe nuyiwo zazã nye tadiwɔ vi aɖe ko, vi aɖe kple eyɔnɛ be ŋketeŋkete, ŋketeŋkete yes wozãnɛ. Ye eyɔnɛ be calabash nutmeg alo ayiku hã. Etso, míetso hã hiã ge. Etsoa le nye eya abe woame eve aɖe ko. Etso woyɔnɛ be hwentia hã alo le yevugbe woyɔnɛ be grains of saline alo African black negro pepper kple pɛprɛ. Woƒe ta le abe gatagbadze ene alo woyɔnɛ be cloves hã le yevugbe me kple gumetakui vi sue aɖe kple sabala. Ɛhɛn. Egbea mebe nu sia nu tu ge le ŋegba me eye egbea mi ŋegba zã ge. Ne lɔ ata tui le mɔ me gake egbea edro Davi be yeatu nuwo katã le ŋegba me. Eye ita fifia míakpɔ ale mi gɔme dze ge ɖa. Ta mía katã míanɔ te. Meɖoku mekpa le nu sia nu ho, bladzo hã mekpa le ho. Mekpa le nu yiwo katã hiã ge sabala kple gometakuia mekpa le ho. Ita meɖoku no hafi na ze wò ŋuɔ na make sure be nekpa le katã elabena menya afia godzi nekpɔe le o. Ita fifia míadze gɔme. Ta fifia nye etso ye mekɔ ge ɖe ŋegba me agbã. Kpɔ be etso kple pɛprɛa amewo sesẽm ekpɔe kple ayikuɔ esẽna eya ta ele abe makɔ kɔ ɖe ŋegba me agbẽ kɔ ɖe atui vie hafi mako ŋketeketea kple gumetakui kple sabala hã agbẽ. Ta ye wɔm míele. Ya ne ɖo napkin vi aɖe ɖe míadze hafi kɔe da ɖe edzi egbam kɔ ɖi. Menya ɖeke gblẽ ge na o. Meku ne medena ayiku wò kelewelea me o, meku try kpɔ ele fine. Ta ye glim ele le ŋegba me. Magbĩ vie. Ta wobe woƒe eka ɖewo le emea, etso ƒe nie me efɔm tso me ko. Okay. Fia mewɔ fia me ŋketeŋketea hã kɔ akɔ ɖe ŋegba me kɔ. Ye hã magli vie. Míagli wòme. Ta gumetakui hã yi mekɔna gbã ge me kɔ atu. Eya mekɔ kɔ. Etutu meganye na problem aɖeke o. Ne mɔ le asiwò hã, meɖoku zee faa. Alo nenye be yeatui le ataditukpe hã dzi hã, ate tui le ataditukpe hã dzi. Evɔ. Fia míevɔ mía ake sabala ɖe akɔ kɔ ɖe eme ne míatu. Ta sabala gbɔna tso ge le mía dzi. Sabala me kɔ ɖe ŋegba me. Ya me ku fifia. Ok, míatɔ míkpɔ fifia mie ale míetuia eme vɔ ee eme vɔ. Megblɔe na mi xoxo be amia le ŋutɔgba me eye mesi dzo ɖe te wònɔ vevem vivivi ne makpɔ nuyiwo gbɔ vie hã. Ta fifia ne míkɔ míaƒe sabala kple gumetakui kple etso, peprɛ kple ŋketeŋketea, míetui vɔ ee ye míetui vɔ ee eme vɔ eme biɖibiɖi hã eme nyuie fine. Ta fifia mída ge ɖe asa me. Míeda ge ɖe asa me afi godzi kɔ ɖi. Míegbɔna bladzo gbɔ kpɔ ge. Míegbɔna bladzo sẽ ge. Míafia ge ale mesena bladzo le. Heya mesẽ ge abe ale ne va ƒle mɔto alo nɔ sẽm ene. Ta ame ɖokui ne mia milé ŋku ɖe ŋu nam. Ta ye. Eya menye nusesẽ aɖeke wònye o. Aha. Anya be sẽ. Dzo ale ka kɔ. Ee. Ya ko mesẽ ge ale ka. Ye ŋkɔ. Eƒo asi ɖe eme afi. Elia ale ke kɔ. Eɖi ale ke. Ale wo ŋutɔ tɔ ne yi. Ale ke kɔ. Ene slant he kɔ. Efli ale ka. Ekɔ ɖe eme. Aha. Nakɔ vevelia hã. Mana ka fli nenema. Yes. Oh, ɖeka ge ɖe afi. Mekɔe da ɖe eme. Mígasẽ heya hã. Nice. Ya ɖeka kɔ ɖi. Ema. Ta meɖo fifia míefli abladzo vɔ ee ya mígahiã ge ta míade ɖe asa me. Míaƒe hĩa míade ɖe asa me. Fifia mía le dzo dzi. Mabu mɔ ne edzo vie ee. Fifia bladzoe míefli ye nye. Ita tadi wɔ gblɔ me la ne enya ame yi ke ɖua tadia tadi mɔ sugbɔ vie gake tadi ɖu fũu menya ɖuna na eta vi aɖe ko. Vi aɖe ko wu ge míala ɖe edzi. Eya ŋutɔ gɔ̃ hã ɖavi me yi katã zã go. Vevi ale ka nɔ ge ɖe. Fifia edze vi aɖe. Mígazã gazã tɔ ko. Míede ɖe asa me. Fifia edze vi aɖe ee. Vi aɖe ko. Ŋutɔ nye half a teaspoon gatsi afã gɔ̃ hã. Míde ɖe asa me. Fifia nu ya míetue nye hã. Yes. Tanye be nuwo hã míetu hã sugbɔ. Akpa ta vi aɖe ko. Ɔgena la akɔ. Awɔ Okay. Fifia me gbɔna tsi kɔ ge ablui. Ee. Gake meɖo nane kpɔm la ne maybe mente asi zã ŋgɔ ata zã gloves ado gloves ɖe asi akɔ blui. Eɖewo li ne ame aɖe ƒo asi ɖe eme aʋu dzo asi nɛ gake nya melɔ̃na be makɔ asi akɔ blui. Meklɔ asi wo. Meɖo hafi naɖe nua dze agba ne naklɔ asi. hafi naɖu nu. Ita mabui fie. Ne spices a wòte nye kelewelia. Te shang fine. Yes. Spice menye katã via ɖe he ale ne dzim ko he. Eɖewo lia ne spice a tifua akpa menya ɖuna. He. Center le fine. Ale mi dzi me nyo ita spice mi kan enyo. Ne kelewele sugbɔ nakpo spice ko gbɔ susu me ɖa sabala gumetakui kple nu gake ne ɖeka magblɔ be meɖo ku ne ekelewele kple mɔtɔ ene be yeazã gumetakui. Gumetakui mega sugbɔ fũ elabena ne gumetakui sugbɔ fũ ɖe nua me enana nuɖuɖua vena. Ne sabala sugbɔ ɖe ema enana wòvivina ta nue mialé ŋku ɖe hema yo akpe. Ta ya mi gazã ge ta míeda ge ɖe asa me. Spice ati nyuie fine. Ele fine. Ta fifie ɖeko míeyina asikpala ge ava míakpɔ be leke míaƒe amia ɖe ɖo ƒodzo hã ne míadze kelewele atɔtɔ hã gɔme. Yes. Ta fifie míeva. Good. Meɖo ku ŋu ɖeka nye be ne enu dzram ami dzodzoe zãma meɖo ku na na take all necessary precautions. Yes, na take all necessary precautions. Ye fifie míaƒe agbe mi enua tɔ ge ne mi to ŋɔ va mi lɔ ge ɖe nye míekɔ paper towel eɖo ɖe eme ne míeto kelewelea vɔ bie mía ne mi lɔe ko mi kɔ kɔ ɖe eme kɔ ɖi amia atsɔ eɖe age ɖe atsɔ le eme hafi míaɖu. Menyo be ne koe nɔ ko nakɔe kɔ ɖe agbe ko naɖu ao elabe nakɔe kɔ ɖe at least paper towel aɖe me kɔ ɖi wono ŋutsɔgba me kɔ amia ɖe wòtsɔ le ŋu. Ok, fifie nu ya le asinye fie woyɔnɛ be skewer alo kebab stick. Fifie medzi makpɔ be amia ho dzo hã. Fifie eɖewo li amewo kɔna tsi wuna ɖe amia me. Numa le dangerous. Esẽ ŋu. Ne maybe ewu tse ye amia wuwum nema eɖea ŋutɔ wo ɖe ŋu ita nu ya mezã nye skewer fie godzi. Ita nuyawo gema la ne medzi makpɔ be amia ho dzo meƒo ge ɖe eme vie. Aleka ne ekpɔ be amia efiefiem ɖe atsia ŋu ke elabena anya be nata ɖi. Ok, amia ho dzo. Meɖo ku yi. Miesi ekpɔtɔ vie wòho dzo. Ita míalala nɛ. Yes, fifie míegbɔna agakpɔ be amia gaho dzo hã. Ta ye meƒo atsia ɖe eme. Fifia meƒoe ɖe eme mekpɔ be amia fiefiem ɖe atsia ŋu. Fiefiem ɖe kebab stick ŋu. Ko ne wɔ aleka kɔ ke menya be o. Nye amia ho dzo. Fifia mata ko nye bladzo akɔ kɔ ɖe madze kelewele atɔtɔ gɔme. Ta ye. Ta mie bladzo lɔ ge ɖe amia me fia. Yes. Eya nye bladzo me sugbɔ ŋmata yi katã ge ɖe amia me ɖo. Gake amewo ku ne wò bladzo sugbɔ kɔa nalɔe ɖe amia me vivivi. Ne toe zi gbãtɔ, ne toe gbãtɔ nalɔe nagato vevelia me gake menyo be natie katã ɖe eme. Ne etie katã ɖe amia mea, menyo nenema o. Ta míegblẽ gelia ɖeka eye eli sẽ ŋkɔ. Míegbɔna trɔ ge. Ta ameɖewo ku ne le aleka mía ŋku lé ge ɖe ŋu. Ne míaƒe bladzo megafia o. Eta ne li sẽ ko míegbɔna trɔ ge. Ne li sẽ ko míegbɔna trɔ ge va se ɖe ke wòbi. Ta yes. Fifia kelewlia tɔ míelea, ekpɔtɔ vi míawɔ vɔ. Míaƒe kelewlia tɔtɔ enɔ tɔtɔm for some 5 minutes fie. Ta míeblum. Eye ale megblɔe kɔ. Ne kelewlia le dzɔ dzi kɔ. Nano blum menyɔ katsa ne kpɔ kɔ ɖe. Efiafia ge. Ee. Katsa ne kpɔ kɔ efiafia ge. Míedzi be kelewlia hã wòfia. Yes. Ne fia meganya agogo. Avivivi. Table gɔme dzɔdzi aleka. Míanɔ emɔ lém ɖe ŋu ne megafia le mía gbɔ. Yes. Míegale dzi fie. Míekpɔm míele. Ale megblɔe ko. Anɔ blum nenema ko vivivi. Vivivi. Ya medzidzi go kɔ ɖi. Míelɔ ge le amia me fie. Eye me. Yes. Si geɖea amewo ɖuna kelewele kple azi. Azitɔtɔewo koe ɖunɛ. Yes. Kelewele kple azitɔtɔe. Yi koe ma. Le Ghana zi geɖe alo Ghana alo Ghana vevietɔ yewo wotena kelewele le. Wodzranɛ etrɔ mogodzi alo fie mogodzi. Yes. Aha. Yes. Eye ta magblɔ be míaƒe kelewele ebi vɔ. Ebi. Ta ɖeko míegbɔna lɔ ge le amia me fia. Ee. Ye ma megblɔ. Elabena nɔ ŋku lém ɖe ŋu ne edzo gbɔ pɛ ko efia. Elabena nɔ ŋku lém nanɔ blum, nanɔ blum vivi. Ye. Ebi vɔ eta fifia míelɔm le amia me. Kelewele bi vɔ. Ebi vɔ kekeake. Yes. Eya simple recipe. Very, very simple. Yes. Woxɔna gaƒoƒo fũ aɖe ko katã ne kpɔ kɔ ɖi. Awɔ vɔ. Ta míatɔ. Kelewele bi. Eyi. Míelɔe ɖe nidetsɔŋɔ me ne wòtsɔ. Míekɔ paper towel hã kɔ ɖe eme. Eta ya heya míegblẽ ge ɖi. Anta nɔ me ʋu nɔ amia wòtsɔ. Wòtsɔ fine hafi nakɔ kɔ ɖe agba me naɖu kple asi. Ee. Eya lɔ le fie Davi gblẽ ge ɖe ŋutsɔgba me wòtsɔ. Eta ame ɖokui ye nye eta midze agba ne míawo hã míatoe le aƒe me. Yes. Ta ame ɖokui ne to amia vɔ kɔ, ne dzidzɔ kɔ, dze agba ne nakɔe le afia godzo elabena maybe ne ɖeviwo le aƒe me wo fefem kple nui kɔ, ɖeka va ke kɔ. Ta heya míewɔ vɔ eta míehe ge ɖe afia godzi kraa. Yes. Yi ɖe megbe kraa. Yes. Ita akpe na mi be egbea míekpɔ nuɖaɖa kple Davi. Ee, egbe woƒe nuɖuɖu míeɖa kpa nye kelewele. Ta ame ɖokui ne miedze agbagba ne míawo hã míawɔe le aƒe me. Yo akpe. Ne Mawu ɖi hã, ŋkeke aleka míegago do ge akpe. Yo bye bye.